nō te ʻite i teie nei hoa here mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei faʻahou i teie pō mahana maha i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, terā mai tā tātou mau pō parau. ʻAro i te parau nō te haʻamāuʻaraʻa i te māʻa i roto i te mau taiete, te ʻōpuaraʻa teie a te hau fenua, ʻua faʻatae i te hōʻē ʻōpuaraʻa ture i te ʻāpoʻoraʻa mātutu tiʻarau e Matauʻi, tē faʻahapa ra te tōmite nō te fare rau maire i teie faʻaheporaʻa, te tumu, 41 anaʻe fare toa e ō i roto i teie faʻanahoraʻa. E nō tā tātou faʻanahoraʻa tōʻu hiroʻa, e faʻahiti mai tātou i te parau o Francis Falceto, e taʻata ravaʻai teie nō Nukuhiva, ʻo Tāmatahi Tutavaʻe i fārerei roa atu nō tātou. Nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau pō parau i teie mahana, tē haʻapūai ra te hau fenua i tāna aroraʻa, i mua iho ā i te parau nō te mau haʻamāuʻaraʻa māʻa i roto i te mau taiete, ʻua faʻatae i tāna ʻōpuaraʻa ture i te ʻāpoʻoraʻa mātutu tiʻarau e Matauʻi, terā rā, tē faʻahapa ra te tōmite nō te fare rau maire i teie mau faʻaheporaʻa i te mau faʻautuʻaraʻa, inaha e 41 anaʻe fare toa e ō i roto i teie faʻanahoraʻa, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Esther Parau Cordet. Si tu donnes pas, tu as une sanction. E ʻōpuaraʻa ture fenua teie e ʻōpani nei i te haʻamāuʻaraʻa māʻa ʻo tei pātoʻihia i te ʻāmuitahiraʻa o te mau fatu toa a toru matahiti i teie nei. E ʻua faʻatupu atu ai te ʻāmahamaharaʻa i te fare rau maire. ʻUa niuhia i niʻa i te mau faʻaheporaʻa, i te mau faʻahaparaʻa, i te mau taiete rarahi, hau atu 300 mētera tuia. E ʻia faʻaroʻo-anaʻe-hia te mau ʻāfefe parau, ʻaita te rahiraʻa o teie mau taiete e haʻamāuʻa nei i te māʻa. La plupart des obligations ne concernaient que 41 commerces. Te rahiraʻa o te mau faʻaheporaʻa tei niʻa 41 fare toa, e mau fare toa nahonaho nō te ārai i te fifi. ʻEita te haʻamāuʻaraʻa māʻa e iti mai, tītauhia e hiʻopoʻa te taʻatoʻaraʻa o te mau hoʻoraʻa mai te taʻata faʻahotu haere roa i niʻa i te ʻai māmau. ʻOia te taʻata haʻamāuʻa rahi i te māʻa. Sanctionner des gens qui donnent, c'est quand même bizarre. C'est quand même bizarre. Tē ʻōpani nei te ʻōpuaraʻa ture fenua e faʻaruʻe i te māʻa ʻaita anaʻe e faʻautuʻahia haere roa 3 mirioni farāne. Faʻahepohia e tuʻu i mua te tahi mau māʻa i roto i te vāhi faʻataʻahia, faʻahepo-atoʻa-hia te feiā tōroʻa e hōroʻa i te māʻa nā te mau tāʻatiraʻa, nā roto i te hōʻē parau faʻaau. ʻAita anaʻe te fatu toa e auraro i teie mau faʻaueraʻa, nehenehe ʻoia e faʻautuʻahia. Et ça, ça dérange terriblement parce qu'on comprend pas très bien. Mea huru ʻē roa, ʻaita mātou e taʻa maitaʻi ra. Nā mua aʻenei, ʻaita e ture. E tē hōroʻa noa nei te taʻata i te māʻa i te mau tāʻatiraʻa. ʻAita mātou e taʻa ra e aha mau nā te tumu o teie mau faʻaheporaʻa. Nō te tōmite, ʻua hape te hau fenua i te taiete. E tē ani nei, ʻia hiʻo-faʻahou-hia te mau utuʻa, e ʻia faʻaʻōhiehia te hopoiʻa a te mau taiete nō te tītiʻaraʻa e te haʻafaufaʻaraʻa i te mau māʻa. E teie parau poto nā tātou, haʻamanaʻo na tātou i te 17 nō tiunu ra, ʻua ʻitehia mai te tino pohe o te tahi taʻata, 59 tōna matahiti i roto i tōna fare i Taʻapuna, 10 mahana i muri mai, te raveraʻa a te mau mūtoʻi i tā rātou tītorotororaʻa, ʻua haruhia mai te tahi taureʻareʻa 30 tiʻahapa o tōna matahiti, e maha tāna tamariʻi, faʻautuʻahia ʻoia i te haʻapoheraʻa i teie taʻata 59 matahiti, i teie taime, tei Nuʻutānia ʻoia i te taʻotoraʻa. I muri aʻe te mahana faʻataʻahia nō te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, ʻua faʻanaho atu ā te faʻatere hau e tiʻaʻau ra i taua tuhaʻa ra, i te hōʻē rururaʻa, niuhia i niʻa i te parau nō te mau tauturu e nehenehe e faʻanaho i roto i te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa nō te pae hoʻi ra o te oraraʻa tōtiare, ʻohipa teie tei ʻore ā i ravehia e Pōrīnetia nei, terā rā ʻua faʻanaho ʻē ana hia i te ara, e tītauhia e haʻamaitaʻi atu ā i teie tauturu, nā roto iho ā ia i te ʻāpeʻe māiteraʻa, e nā roto atoʻa i te faʻaʻōhieraʻa i te mau puʻe parau. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo Hinano Teano-Tonga, peretiteni teie nō te pū ESS, uiuihia tōna mau manaʻo e Nicolas Pérez. En France, ça représente quand même 10 % du PIB, donc I te fenua Farāni, 10% teie tauturu i roto i te tuhaʻa PIB, e ʻere i te mea faufaʻa ʻore. Nō teie taime, tē haʻamata ra tātou e haʻamātau i te rāveʻa. E tē ʻite ra vau i roto i te rururaʻa, rave rahi rātou e rave ra i te tāpura ʻohipa te tauturu tōtiare. E ʻo tā mātou e hinaʻaro ra e haʻafaufaʻa maitaʻi. E te fā nō te rururaʻa, nō te faʻaara atoʻa i te mau tiʻa nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, e te hau fenua, e ʻia peʻepeʻehia teie tāpura ʻohipa. De l'intérêt de porter ce secteur. Faʻaʻite mai na tātou i teie nei te parau nō te faʻatere tahito o te taiete manureva Air Tahiti Nui, ʻoia hoʻi ia Michel Monvoisin tāne, 11 matahiti ʻoia i te amoraʻa mai i teie tiʻaraʻa, rau noa atu te fifi, ʻua tāpeʻa ʻoia i tāna ʻāvaʻe iʻa. I teie mahana, ʻua hinaʻaro Michel Monvoisin e hōroʻa i tāna pūʻohuraʻa i niʻa i nā 11 matahiti faʻatereraʻa mai ʻoia i teie taiete. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai Tauhiti Tauniua Musan. 11 matahiti tō Michel Monvoisin pāʻinaraʻa teie taiete manureva. Tau roa, tei haʻapaʻari te faʻanahoraʻa ʻohipa, e te auhoaraʻa rotopū i te mau ʻihi reva, e tō rātou paoti. I tāʻu hiʻoraʻa, te parau atoʻa teie nō roto mai i te pae rahi o tāʻu mau rave ʻohipa, tei faʻatupu i te hōʻē ʻōroʻa nō ʻua mahana piti, tē māuruuru nei rātou nō te faito maitaʻi o te ʻohipa tāʻu i arataʻi mai. I te mea noa atu i te mau tauiuiraʻa tāʻu i faʻatupu, e te mataʻu o vetahi ʻua tere maitaʻi mai tā mātou mau tāpura ʻohipa. De la stabilité, de la visibilité. Rahi te mau taiete nō rāpae, iti te mau pārahiraʻa i niʻa i te manureva, e i te tahua tauraʻa manureva. Mau fifi teie tāpurahia e te pū tītorotororaʻa a te CTC i roto i tāna pūʻohuraʻa hopeʻa. Terā rā, i roto i te mau taupupuraʻa nō te faʻahotu ia Air Tahiti Nui, ʻua ʻite ʻo Michel Monvoisin i te tahi mau tāpaʻo maitaʻi nō tā tātou taiete. Inaha, i mua i te taere nō te hāmani i te mau manureva ʻāpī. Rave rahi mau taiete nō rāpae, tei tātara i tā rātou mau manureva, i niʻa i te mau rēni e mea pau nō rātou. Te mea i ʻitehia ra, ʻua topa te rereraʻa a te taiete United, e maha noa tere i teie mahana. Naʻinaʻi atoʻahia tāna mau manureva. Tōna auraʻa, tē tātara nei rātou tā rātou mau rāveʻa i Pōrīnetia nei. Ils ont besoin de capacité ailleurs. Te fenua ʻātia tei ʻiriti faʻahou i tāna mau rēni rereraʻa, mai te tau nā mua aʻe i te maʻi Covid. C'est très dur d'avoir des avions. Mea fifi roa nō te fānaʻo i te manureva ʻāpī, i te mea a muri mai te Covid, maoro atu ā te puʻe tau tīaʻiraʻa nō te hāmani i te hōʻē manureva. E nō te ʻimi i te ʻāpī, e tuʻu te mau taiete rarahi i tā rātou mau manureva i niʻa i te mau rēni mea rahi te taʻata. E i reira atoʻa e nehenehe e haʻamaraʻa te moni tīteti manureva. ʻIa matara te mau rēni i te fenua Taina, e ʻoaʻoa te horopatete i te mea, tē vai ra ʻo Air Tahiti Nui. Taʻa ʻē noa atu te toparaʻa o te mau rēni rereraʻa a te mau taiete nō rāpae i ō tātou nei. Tē tiʻaturi atoʻa ra teie faʻatere tahito i niʻa i te maitaʻi o te hōʻē haʻamaraʻaraʻa moni i niʻa i te tīteti manureva. 80% o te faufaʻa a Air Tahiti Nui nō roto mai i te mau rātere nō rāpae. I niʻa ia rātou i te mea tano ʻia tuʻu teie haʻamaraʻaraʻa moni. E ʻaufau hoʻi teie mau rātere, ʻia roaʻa ia rātou i te ʻaufau 175,000 moni farāni i te ruʻi i roto i te hōʻē hōtēra nō Porapora, e roaʻa ia rātou i te ʻaufau i te hōʻē haʻamaraʻaraʻa tīteti i niʻa i te faito 5%. Tē vaiiho nei ʻo Michel Monvoisin i tōna pārahiraʻa i tōna mono Philippe Marie, tē tiaʻihia ra i teie monirē e tāna mau ʻōpuaraʻa nō te haʻamaitaʻi i te tereraʻa faufaʻa a Air Tahiti Nui, e tē hiti atoʻa ra te parau ē, tē ʻimi ra te faʻatere ʻāpī i te tahi atu mau ʻona. E mai te faʻaarahia atu i roto i tā tātou nā veʻa e piti napō nei, ʻua tupu iho ā te faʻaearaʻa ʻohipa a te mau rave ʻohipa tāʻatihia i roto i te hau nui, i teie mahana nei, e rave rahi taʻa noa atu te tahi mau aniraʻa, te mea rā ʻo tā rātou hinaʻaro ra ʻia haʻafaufaʻahia e ʻia faʻatītīʻaifarohia tō rātou parau, rātou iho ā rā, ʻia tae i te taime rātou i haere ai tā rātou faʻatuhaʻaraʻa. ʻUa ʻāmui atu nā tēpute e toru nō te tāvini huiraʻatira e horo ra i te māʻitiraʻa nō te turu i teie nei e faʻanahoraʻa. ʻUa pārahi te taʻatoʻaraʻa i mua i te pū ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o te hihipo Yann, pāpaʻi parau rahi teie nō te ʻaupūpū Alliance Police Nationale, uiuihia tōna mau manaʻo e Andy Ebb. Tāʻu ia hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo i tō tāua nūnaʻa, ā? ʻA tahi, e tamariʻi Tahiti atoʻa mātou, tamariʻi nō te fenua, ā? Tei tītau i te mau tātaʻura rahi, parau e concours de la fonction publique, nā roto i te itoito, ā? Haʻapaʻo i te faʻaueraʻa o te mau metua, ā? ʻA piti, tē ʻaufau atoʻa nei mātou teie tuhaʻa e parau nei ko CST, cotisation de solidarité territoriale. E nehenehe ia tā tātou mau rūʻau e fānaʻo i te tahi moni iti, parau e minimum vieillesse, tā tātou mau huma mero, moni COTOREP, ā? E te taʻatoʻaraʻa, i fānaʻo i te tahi mau rāveʻa e nehenehe ia arataʻi i roto i te ea, ā? E toru, tē haʻamāuʻa nei mātou tā mātou moni i roto i te tereraʻa faufaʻa o tō tāua fenua. Te tumu e mātou e tiʻa mai e, e parau e, ʻaita, e ʻere mea tano, ā? E tāʻu atoʻa hinaʻaro i ani tō tāua nūnaʻa, ʻa turu atoʻa mai ia mātou, ā? I roto i te ʻōpuaraʻa tā mātou. ʻAita tautoʻo mātou i niʻa i te aniraʻa tā mātou, ā? ʻAita roa tō mātou hinaʻaro e faʻataupupū teie heiva nui, mai tāʻu e parau ra, teie nei rā, e tiʻa hoʻi mātou nei faʻaroʻo tā mātou reo, tō mātou reo. Tāvai tā tātou parau i te mea hoʻi ïa tē piri mai ra te heiva nui nō te hōrue, taime atoʻa ïa nō te haʻafaufaʻa i te parau nō teie tūʻaro, e aha mau nā te faufaʻa nō teie tūʻaro i roto i te mata e te feiā, e te feruriraʻa o te feiā hōrue i teie mahana, tē mau vāhi nei iho ā rā, ʻua taui ānei i roto i te tau, te tumu ïa i faʻanahohia ai te tahi rururaʻa nō te tuatāpapa i te parau nō te hōrue, arataʻihia teie faʻanahoraʻa e te tahi ʻaivānaʻa, ʻoia hoʻi ʻo Valérie, tā Davidson Bennett i haere roa atu e hiʻo nō tātou. Pōtiʻi faʻahinaʻarohia i mūtaʻa ra, i roto i te mau matahiti 90 ra. ʻUa riro te vahine faʻaheʻe hōrue ei māʻona tumu i teie mahana. I roto i te puta hōhoʻa Surf Session, pūharahia e te ʻaivānaʻa ra ʻo Valérie Cruzin Polycarpe i tāna mau māʻimiraʻa, mau tuatāpaparaʻa, i niʻa ïa i te huru e te hiʻoraʻa o te vahine i roto i teie nei tūʻaro a tō tātou nei mau tupuna, te hōrue. Tauiraʻa tei ʻitehia i roto i te nuʻuraʻa o te tau, 30 matahiti i te maoro. Mea maoro atoʻa vau i te raveraʻa i te mau māʻimiraʻa nō te mea, e vahine hōrue atoʻa vau, e rēferi i roto i te mau tataʻuraʻa hōrue. I te matahiti 2000 ra i ʻōpua ai vau e tuatāpapa te parau o te vahine i roto i te tūʻaro. ʻAita rā i tiʻa iāʻu i te rave maitaʻi i tāʻu ʻohipa. I manaʻo ai vau e tiaʻi riʻi. I teie mahana ʻua haʻamata vau i tāʻu mau māʻimiraʻa. ʻUa tae atoʻa te taime. I te mau matahiti 2000 ra, ʻua haʻamata te tahi mau pōtiʻi mai iā Keala Kennelly i te faʻaheʻe i te ʻare nō te haupoʻo. Teie nei ʻare tei faʻaheʻe-noa-hia nei e te mau tāne i mūtaʻa ra. Te tahi atoʻa ïa mau pōtiʻi tuiroʻo ʻaita o te ao nei i teie mahana, tei taui atoʻa te hiʻoraʻa a te taʻata i te ao nei, i te fenua atoʻa hoʻi maoti ïa tō tātou nei ʻaito ra, Vahine Fiero. ʻUa riro mai hoʻi teie mau vahine ei māʻona, ei ʻaito, ei hiʻoraʻa nā te uʻi ʻāpī i roto i teie nei ʻohipa. Tē vai nei hoʻi teie parau, ʻa tītau i te mau tautoʻoraʻa, ei hiʻoraʻa nā te uʻi nō muri mai, mā te haʻehaʻa e te tura. Tē tiʻa mai ra hoʻi te uʻi ʻāpī i teie mau tau, mai iā Kōhai Fiero, Kiara Gould, teie e tītau nei te perapaio i roto i te mau tataʻuraʻa atoʻa o te ao nei. Terā hoʻi mātou te mea tē ʻiriti ra tātou i tā tātou ʻapi tōʻu hiroʻa. E nō teie pō, e tāpeʻa mai tātou i te parau Francis Falceto, e ora ra i Nukuhiva, taʻata ʻaravihi teie i te pae nō te ravaʻai, i te mau mahana atoʻa e rave ʻoia i tōna poti nō te haere hī i te ʻaʻahi, mau iʻa o tāna i faʻataʻa nā te mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Nukuhiva, i te reo Francis, ʻua topa roa te faito o te ʻaʻahi Nukuhiva mā, fārerei-roa-hia atu ʻoia e Matahi Tutavaʻe. Mea te pautū te ʻā, e hei ʻavai, ka mea ʻae ʻava te ika i fua e pauta ka pautū te ʻā. E mea tū hau ia, he ʻoma pe tū pāpā, he ʻavai ika. Tū pāpā, mea hei te, mea e nana ʻavai ika mea tū pāpā, e. Nō te ʻai, mea pe mai, Kua hoʻi ai au e ʻavai ika, hana i tāna ʻavai ika. Tāʻu ʻavai ika e ʻavai ika mea, hī te kāhi. Hoa e tūna hou ia he mea hei te ua ʻuku. E, hano toe tō, e, hano te māmā. Te ru te ʻavai ika. E, nō te hei kaihi. E, teie nei tau, nā te ʻame mau te CP. Soit hei DCP, ʻavai ika ai. Soit hano ʻumihi mā vahi kē, mā vaho DCP, nā e hoa tā ʻumihi tō, e, tau hei nā te kāhi. E, toka kāhi. E, nā ʻavai ika nei, teie nei tau, nā ʻavai ika nei nā te cuisine centrale. E, teie nei e hua, mea tupatupa te ika, mea tupatupa te ika, e kai oko, e mea kai nei, mea kakaiu te ika. Kakaiu te kāhi, e mea nei, mea, nā hama te ava, nā hama te ava, mea kakaiu te kāhi, nā hama te ava, mea kakau te kāhi. Te hea, i fō mātou, e, i fō tō mātou, tā mātou hana ʻavai ika, i fō i mea, i pāruru ia, e. Parce que pō aʻo, e pao te ika. E pao te ika nā, e pāruru ia, e pao te ika. E mea mā Tahiti, e mea kau te ika, nā he mai o mātou e ʻavai ika ai. Pāna e mā pe mai, e mātou ti te kōhi, te fifi, a ika ka ua. E, ka, nō te poʻi ʻavai ika. E fō faʻaitoito i tāna ʻavai ika. E pohu i tāna ʻavai ika. E pohu, e fō a faʻaitoito. Terā hoʻi tātou ʻa taʻa ʻē atu ai, nō teie heiva 2024, e pae mau atoʻa te pupu ʻAhiora arataʻihia e Benjamin Colombani i niʻa iā Toʻatā, faʻaʻoto mai rātou i te hīmene Tārava Raromataʻi, i niʻa i te tumu parau nō te faʻahanahanaraʻa i te vārua, i roto i te mau mea ora atoʻa e vai ra i roto i te Aruta i Mareva, tā Mere Teato i haere roa atu e tāviri mai nō tātou. Faʻahanahana i te vārua o te mau mea atoʻa e vai nei i roto i te Aruta i Mareva, te tiʻaturiraʻa teie a te pupu ʻAhiora. Nō Benjamin Te Faʻaroa Colombani, raʻatira pupu, e pāpaʻi atoʻa i te tumu parau, e tiʻa ʻia hoʻi te taʻata i tōna iho tumu. E parau noa vau iā Ruahatu, e atua nō te tai, ʻoro, nō te raʻi, ʻo Taʻaroa hoʻi ia, te tumu nui. I roto i te mau hotu atoʻa e vai nei, i roto i tō tātou nei fenua, tē vai nei te hōʻē mana, atuaraʻa, e pārahi nei i roto. E terā ia tō tātou nei mau tūpuna i haʻamori i terā ra tau. ʻO tā ʻAhiora ia e hinaʻaro e hōpoi, ʻoia hoʻi te poroʻi, ʻia hoʻi faʻahou mai tātou i te puna, tō tātou nei oraraʻa, ʻoia hoʻi te rahuraʻa. I roto i te mau ʻāuri e faʻaroʻohia nei, tō roto ʻo Tinei Maono i te pupu ʻāuri Reo Papara. E reo teie tē faʻahepohia e tāmau maitaʻi te taʻatoʻaraʻa o te hīmene. E ʻere atoʻa mea ʻōhie. E ʻere atoʻa mea ʻōhie. Tītauhia mātou ʻia haʻatanotano. ʻIa mau, ʻia mau pāpū te mau taʻo, e haʻahae ai mātou. Ia rātou, nō mātou terā e tītau. Teie nei, hinaʻaro e tāmata, e aha te huru, te popo, nō reira e haere mai roto. I te 4 nō Tiurai, i muri i te ʻōroʻa o te rāhiri, nā te pupu ʻAhiora e ʻiriti mai te ʻāruʻi Heiva i Tahiti. ʻĀpeʻehia e te tamariʻi tuhaʻa pae nō Māhina, e faʻahope-roa-hia ai e te pupu ʻori huratau, Tere ʻOri. Terā tā tātou e hinaʻaro ra e faʻaitoito mai i te taʻatoʻaraʻa o te mau pupu e pae mau atu i teie matahiti i niʻa i Toʻatā. Hope roa tā tātou veʻa nō te pō mahana maha roto noa mā te miti i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai te reira Davidson Bennett, ananahi te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma nā maita, nā mata iho ra e rauti mai tā tātou veʻa. Pō monirē tātou e fārerei faʻahou mai te peu tē tāmāʻa ra, tāmāʻa maitaʻi, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.